tipo. Не, тако ми умрејаште, ма детски носи, најмалога брата ми остави како од мојаво дете, а мајка ми умреја кад се ожи. Ти сакаш ли да се ожени за момчето твое? Ја сакаш, па кад немаш куде, у тудину, туѓа куќа, мак да си за пар челеп да седиш, а газда, како газда, га врне. Скаравте кровци, скаравте крговијада. Еднакво штук, не джабе, ќе му го пасеш, па и плюс, ќе ту ти ја повташ, ќе го пасеш джабе. Ви джабе. Леп да ти даде доволно, не. Боас гол и цепен дрпо. И па тешко да зармоварна, да арно било. И се да сам си седела, да сам имала татка, не имала кој да бъде ред. Не, има ги за тоа, за паре народ, ќе тоа жените со црнова циганина. Како, тебе са пари ли те мажа? Не па са пари, да, од нега се земана, од мене ќе ги земе вот. Кој зема пари? Ија што се маженина. Ке ти намери девојче, ако си не женени, ќе платиш и ќе тоа жени. Нема да платиш после. Нема да жени. След може да ти наведа некој пиде цена тија па. Но да е било порна, не би дошла овде. Ага. Вајбор нема да тече таа на колку толку. Та, течеш? Та, ќе ќе закапнеш капка вода све е внутре. Турам те всие, турам каленице. Успи дете оно кад почне да му капе над главо. Померам га натам, померам на... Заспија, турам судови, турам оно капе куде на главу, куде на нуги. И маедно па ми умре девојченце више. А од што умре таа? О, откуда знам. Ја да. Сутели од глад. Колку беше големо? Па 3 месеца, нема неќе вони да га деј се па кълнеше. Кој кълнеше? Па свекар ми викаше на мужа ми. Мене трае косинко, кога ти ја наведно, така да ти ја наложу, кога успраляш, така да видиш. И стварно тако би на он умре на свекра ми 6 недели на детето погреб. Како не, јас сам га плакала и до годину црно носиш, отидеше на гроб и нега вију и детето га вију. Мајка ми туј годину умре, комана мајко ми годину да ставамо, он умре. Мре, па детето умре. Мре и све у црно, за годину време све у црно. Од пјата до главе све у црно, отиду на гробје, вију нега, вију мајка ми, вију керку. Плачу пишту, плачу пишту. Поврќав ме кад се своду, кад падну там на гробје, поврќав дизавени поени. Да беше добра плата, а у град имаш работа, цело нема се писа, то нема. Они за месец дана како се дали, ти? Али сигурно по-е добро в деката са дошли овде. Токо бедно нема ни еден, као нима што живе, ни еден нема. Кој едно не работи да треба? Нема, има некој што не работи, што мизеруја, например, или иде чека другова, од другова нешто да земе, да му поклони, да му даде, инаш. Они што мизеруја, после ми овај куќа, овде као овај жена. Ама сирома се видиш. Сирома се видиш. Дови да ги готви. Таме се и да видиш. Нема што да се роќе. Што те натера да ги донесеш тука луѓето? Па видим, ја знам моите сиромаски, кој е било порам, кој сам само страна. И за кој да они трчеше да трајеше да сам. А ја ги познавам, пошто струја при таму. И ги допирати. И викам, сејете, не треба ништо да плаќате. Сејете само да работите. Чаука. Не годира нека цица. Чаука ова. Тука колку време живеете во оваа куќа? Е, па кома 2 месеца има. И кој ви е викна тука да живеете? На Станојко, на мината керка се. Да, и? Ми ме го прашуваме и она не кажа дека го Тана давал, после га Тану прашамо. И? И он не кажа, рече, куќа е здрава, ќе одржи, ќе таки ме помагате летнјо време. Ми се служимо, а ствари да сам све докарувала, не сам докарувала, докара си колко за потреба. А имавте повеќе работи за носење?
Pa i to što imamo tam gore samo gde. I što imate gore? Pa linete za pokrivku te, line za nosijenje ovako sitne, ama. Tana ni da de krive. Da de ni jedno drugo. Tu ima nogu ovo. Prekrivačete, to je zelenja češav nogu. Jedno kjebe staro ima i naš jedno kjebe i embolije. Pored imamo gore gde ga ovaj za mamu optiku na mogu da odrabotimo. Pa ne može to ne da piče. Nije ni ga je prodao za rabotu, da mu rabotimo jedan dan. Ljetovski je nam, bilo što gotili, da kad se kopali, kad se posili, sjeno, kad se izbira, tako mu rabotimo jedan dan. I dajca da? Je pa džave kući ni ga dali. Od nikova korist, nijam i za nikova ne glasa. Kad nijam korist, zašto odiš da ga glasam, onda sjedi da jede, a ja da vi i da mrije ovde. Da se istrzam kako kučka vrzana na sinčini. Pa što, zrke ga glasam, on tako je sjedne. Ki si na mesti nogovite djeca kjedevi u zlato, ki odite moj tek ide u bosi boli. Si završili nešto školu? Samo četvrta. Rabotiš li nešto? Ne. Ama ti ne. Ništa ne rabotiš? Ti u kulu kutu, zemlja delica. Od što živeli? Socijalno ne dao. Samo od to? Aha. Socijalno od koga zimate? Od koga? Od koga se oženi ja. A koga se oženi? Pa... 900 u vojsku, 91 se pošteli. A ti ne zarabotuvaš pa nešto neko? Pa nema gde će da radiš. Što znaš da radiš? Znam malo kada da pravim. Bitovan. Da mačkaš ili samo da, da mešaš? I da mešam i da mačkam. Si rabotil li neko takva rabota? Rabotil sam po jedan mesec, dva. Kad je malo ponovno. Oni umiju razkašati. Pa zbori cigara to! Ja, pa što da zboriš? Pa što da zboriš? Pa... Če te napraviš, znaš da kad dam u toj, neka si nijem. Ke te reče... kažu budnicu ulogu. Pa peterke te napravi od nezdravite. Kaži reči, ako ne umiješ da zboriš, ću ona je glavno i gotovo. Ne znam reči da kažu ja sam nemi, nenormalan i gotovo. Pa što? Ti ga prašuj mu. Sa kao da si ženi ne znao da zbori. Zadovoljen li si od života treko? Pa da se kjerno pa se ti vidim. Arno ti je da sek? A sagaš ti ponovno da ti bilo? Zboraš da te prišljujem. Pa otkud ja znam da li ti bi ne dalje. Ne, da li sakaš ti da bide ponovno? Pa ako može neka bi ne. Pa kaži reći sakam zaporno, svak se bori. Cigare.
Ne se smeju u rukat. Pa ne pisuješ on knjige gledane onda, ti što gledaš? Ja ovdje ja tamo gledam, vam padne su tepa ti. Pa izbola se. Pa ako si izbol ništa daleko od srceta. Ovo je bilo jaro, plemlje bilo na toga maturnima, djedome. Da, i? Pa je, izgledija ovdje Vesobički, on ga zapališa. Vesobički imaš je tuka? Pa ovaj soba i područje. I tuka živeješ sa ženati? Aha, 3 godine sam imao. 3? Uh-huh. I od toga što od koga ti go zapalija, kada živeješ? Posto pa on kramajku sada. I sega što misliš, misliš da praviš nova kuća? Pa ako nađe neku staru kuću da mi dade neko slučajno za stavljanje. Aha. Komši li ti se, Trajko, i sa ženom? Komši li ti se? Komši jesmo. Se pomagate li? Pa što da pomagamo, da žnijemo ili da kopamo ili da vršimo ili što ima da žnijemo? Ovdje je pusti pustinjak. Nijemo što robiti. Ja bih kam ajdemo unutra studijano. Što, zašto žive od takve uslugi ti je taka? Takvi je po koleni i od kraj. Takvi su se od kraj. On nije ići bije rabota, ima ga Trajko je ići. Stojčeta pa čuvi može odbeti. Работен ли е или не е работен? Не работа, бре, дете, бре, вижда да спие, бре. Они като се робие то женско, то е. Оно да... Оно не умея да си бега на времето во ден. Оно бистра е, нели? Па бистра, видиш ли, нема што работи, не, она е врзана. Они се обесиле. Ти га прашуеш, што работи? Не умея да каже ни компири дека сади. Ти умея да каже дека сено коси. Сала си тоа за цигариштето. Мер тој да збира тоа дјана па да напуди. Зони се снеле мор да да има тоа. Кога да ставаш чуј ти? Не, он га страна. Не, ке лунал, ја не доладу више. Ај страна. Pa vidi, nisu da ga sakam da mi pomogli da stvarno vidat ljudi, ako tako je pokažet proletat. Ne znam, ali pošto žena mu vika da će работи. Ако сака да работи, има и мање. Ти викам, нема проблем, они по 50-60 кг сигурно од декарка најдат. Така да и дрва не јасак да до. Ако Герман требаше да докара дрва, ен ту и се давам. Супер може да живее, само ако сака да работи. И ако се трудите.